Ruairí agus úna an bhfeirm. Scríofa ag Treasa Ní Ailpín, Maria Murray a bhaisí agus múntóir Eileen Duffy. Tá míle fáilte roimh, cé tá an seo agam? Mise úna agus seo é Ruairí mo grathair. Well, mise Eileen agus féchaí céad ag teacht. Sally lacha agus a scúdrí na níor na dhia. Ba bhráil an breth lacha bheag. Ná déna chrí, ní bheadh Sally lacha róthásta leat. Ó, nach bhfuil an bhoch sin an mhór go dó. Féchaí a fáistaí, féchaí na banamh. Ó, a iadí, hit ma flúdín wem, ísí an bhocaí. Tá sí salach an níis agus ní léon flúdín eile agam. Tastíí an plúdín eile wem. Seo a úna, sús leat an gaplainn. Ní hastíí an wem dul an gaplainn, tastíí an plúdín wem. Lig domsa dul an gaplainn. Ordí sús mé iadí le de hell. Ó, nach álan iad na húna úna, éisló ag mealach. Tá na cuirí ag mealach freisin, cén fo bhfuil siad ag féchant orm. Níl méid cuioine inis. Is maith lo úna bheag, tá sí glóta. Cá bhfuil Ruairí agus dada ó amí. Cas harta úna agus feici tú iad. Bhailad marcíocht an gaplainn inis a úna? Bearlam dul an lúscán ó amí. Lúscan is mé le de hell. Ba bhráil am caplainn a bheith agam féin a iadí. For géir a Ruairí, ní léon áit sa bhaile agin de caplainn. Déine is slícan is agus tuair básó bheag dó. Mastún bhfuil éon óh san nead i grón na gearc. Tá 5 óh san nead, ach níl cearc bé intí. Dheoch mis cearc agus curthaí mé an neadaí. Bhainnig a Ruairí, nábí ag ré. Ó, má léon, hit sé. Nach bhfuil rud ag an deas ag Eileen de Ruairí agus dúna? Tá go divan, ba sí thugainn nóid bé. Níos a úna agus a Ruairí. Cíistí beag a díobh se agus gá bhogín bheag go bainne. Cuinnigh í súil bheig inis nó ísí sin na cíiste uiribh. Bhí lá íomhan agin a Eileen, gur a míle maigad. Tá míle fád a roimh. Slán na bhaile inis, agus sin deire an scéal.